Vous que j'ai aimé au jour de ma jeunesse, d'un sombre amour. Ô faille, vous étiez la sœur de ma tristesse et son séjour. Lorsque le renouveau de vos feuilles naissantes chantait au vent, que l'automne paraît vos cimes bruissantes d'un or mouvant, quand, fraîche d'espérance et lourde encore de gloire, votre beauté paraissait tour à tour l'annonce ou la mémoire de votre été. Au lieu d'unir mon cœur à votre âme profonde, mêlée en lui, je vous porte mes pleurs et ma peine est féconde, et mon ennui. Je ne respirais pas votre odeur saine et forte, à plein poumon. Il me semblait partout traîner des feuilles mortes à mon talon. Vous étiez patiente au bruit sous la ramée de mon pas lourd. Pardon de vous avoir, ô ma forêt, aimé d'un sombre amour. Ce n'est plus celui-là maintenant que j'éprouve, ce n'est plus lui. Mais lorsque dans votre ombre encore je me retrouve, comme aujourd'hui, je sens votre vigueur, vos baumes et vos forces entrer en moi, et le Dieu qui l'habite entr'ouvre votre écorce avec son doigt. Comme vous, chaîne dure, je garde dans la terre qui la nourrit, ma racine secrète, obscure et nécessaire, mais mon esprit, au-dessus de mon corps qui pousse son tronc rude, balance au vent sa ramure déjà que l'automne dénude. Arbre vivant, qu'importe que le temps ou l'hiver ou la hache, par son milieu, l'attaque, si déjà sous l'écorce se cache, en l'homme, un Dieu. La lune jaune. Ce long jour a fini par une lune jaune qui monte mollement entre les peupliers, tandis que se répand parmi l'air qu'elle embaume l'odeur de l'eau qui dort entre les joncs mouillés. Savions-nous, quand, tous deux, sous le soleil torride, foulions la terre rouge et le chaume blessant, savions-nous, quand nos pieds sur les sables arides laissaient leurs pas empreints comme des pas de sang? Savions-nous, quand le mort brûlait sa haute flamme, à nos cœurs déchirés d'un tourment sans espoir? Savions-nous, quand mourait le feu dont nous brûlâmes, que sa cendre serait si douce à notre soir, et que cet âpre jour qui s'achève et qu'embaume, une odeur d'eau qui songe entre les joncs mouillés, finirait mollement par cette lune jaune qui monte et s'arrondit entre les peupliers? Le bonheur. Sois heureuse, qu'importe à tes yeux l'horizon, et l'aurore et la nuit et l'heure et la saison, que ta fenêtre tremble au souffle de l'hiver, ou que l'été, le vent du Val ou de la mer, semble quelqu'un qui veut entrer et qu'on accueille. Sois heureuse. La source murmure. Une feuille déjà jaunie un peu tombe sur le sentier. Une abeille s'est prise au fil de ton métier, car le lin qu'il emploie est roux comme du miel. Un nuage charmant est seul dans tout le ciel. La pluie est douce, l'ombre est moite,
Sois heureuse. Le chemin est boueux, l'ornière se creuse. Que t'importe la terre où mènent les chemins. Sois heureuse d'hier et sûre de demain. N'as-tu pas, par ta chair divine et parfumée, l'ineffable pouvoir de pouvoir être aimé? Le cyprès. Ce haut cyprès, c'est là qu'un soir est mort l'amour. Dans l'ombre chaude encore de sa rouge journée, c'est là que, contre lui sa pointe retournée, il est tombé, percé de sa flèche à son tour. Au lieu cher et cruel et triste, oh, de ce jour, mystérieux et qui ne s'est jamais fané, de son sang fleurit une rose obstinée, dont semble encore la pourpre attendre son retour. Et quelquefois, la main dans la main, ma tristesse et moi, qui ne veux plus, hélas, qu'elle me laisse, nous montons jusqu'ici, son pas auprès du mien. Elle aime cette rose et moi le cyprès sombre. Elle espère peut-être encore, mais je sais bien qu'où l'amour est tombé ne revient pas son ombre. La colline. Cette colline est belle, inclinée et pensive. Sa ligne sur le ciel est pure à l'horizon. Elle est un de ces lieux où la vie indécise voudrait planter sa vigne et bâtir sa maison. Nul pourtant n'a choisi sa pente solitaire. Pour y vivre ses jours, en penchant ce souple coteau doucement tutélaire, vers qui monte la plaine et se hausse le champ. Aucun toit n'y fait luire, au soleil qui l'irise, ou l'empourpre, dans l'heure du soir ou du matin, cette tuile rougeoyante ou son ardoise grise. Et personne jamais n'y fixa son destin. De tous ceux qui, passant, un jour, devant la grâce de ce site charmant et qu'ils auraient aimé, en ont senti renaître en leur mémoire lasse la forme pacifique et le songe embaumé. C'est ainsi que chacun rapporte du voyage, au fond de son cœur triste et de ses yeux en pleurs, quelques vaines, éternelles et fugitives images, de silence, de paix, de rêve et de bonheur. Mais, sur la pente verte et lentement déclive, qui donc plante sa vigne et bâtit sa maison? Hélas, et la colline inclinée et pensive, avec le souvenir demeure à l'horizon. L'ombre nue. J'ai fait de mon amour cette blanche statue. Regarde-la. Elle est debout, pensive et nue, au milieu du bassin où la mire son eau, qui l'entoure d'un double et symbolique anneau, de pierres invariables et de cristal fidèle. La colombe en passant la frôle de son aile, car l'amour est vivant, ce marbre veiné, qui de son long regard que rien n'a détourné, contemple, autour de lui dans l'eau proche apparue, la fraîcheur de son ombre humide, vaine et nue.
L'heure, rapide, aiguille furtive, l'aiguille sur le cadran, perce l'heure où elle arrive, de son dard indifférent. La rose, de ses pétales, compte l'instant qui se suit, en minutes inégales, qui s'effeuille sans un bruit. Le temps pour toi se divise, selon que tu l'as pensé. Qu'il s'abrège ou s'éternise, il deviendra ton passé. Et, lorsqu'un jour de ta cendre, les roses refleuriront, tu ne pourras plus entendre les aiguilles qui feront, sur le cadran de mer, leur travail minutieux, de percer encore l'heure que ne verront plus tes yeux. Stance. Si je vous dis, ce soir, en respirant ces roses, qui ressemblent au sang que l'on répand pour lui, l'amour est là dans l'ombre et son pied nu se pose sur le rivage obscur du fleuve de la nuit. Si je vous dis, l'amour est ivre et taciturne, et son geste ambigu nous trompe, car souvent, il écrase une grappe au bord rougi de l'urne, dont il verse la cendre aux corbeilles du vent. Successif ouvrier de bonheur et de peine, il ourdit tour à tour sur le même fuseau, les deux fils alternés de l'une et l'autre laine, qu'il en mêle, débrouille et confond de nouveau. Prenez garde, l'amour est vain et n'est qu'une ombre, qu'il soit nu de lumière ou soit drapé de nuit, et redoutez sa vue étincelante ou sombre, lorsque, sur le chemin vous passez près de lui. Fermez vos yeux prudents, si vous croyez l'entendre, marchez sur l'herbe douce ou sur le sable amer, pour écouter en vous gronder se répandre le bruit de la forêt et le bruit de la mer. Épigramme. Pour que ton rire pur, jeune, tendre et léger, s'épanouisse en fleurs sonores, il faut qu'avril verdisse aux pousses du verger, plus verte d'aurore en aurore. Il faut que l'air égal annonce le printemps, que la première hirondelle rase d'un voligule les roseaux de l'étang, qui mire son retour fidèle. Mais, quoique l'écho rie à ton rire avec toi, goutte à goutte et d'une eau lointaine, n'entends-tu pas gémir et répondre à ta voix la plainte faible des fontaines? L'image que pour d'autres l'amour rende triste l'aurore, du regret frissonnant d'avoir hier aimé. Pour nous, dans l'air palpité se répand encore la ténébreuse odeur dont tu l'as parfumée. N'as-tu pas vu, en nous, se lever de l'étreinte, un Dieu né de notre âme et fait de notre chair, et qui, debout au seuil de la maison éteinte, en la jeune clarté sourit au matin clair? Amour, prends aujourd'hui nos formes dans la tienne.
prête-nous pour marcher dans l'herbe tes pieds nus, et que, ce soir, tes pas par les nôtres reviennent, au seuil mystérieux où nous t'aurons connu. Et laisse-nous, durant ce jour que tu nous donnes, sentir en lui ton feu, ta force et ta beauté, et mirer dans les eaux qui reflètent l'automne, l'image en un seul corps de notre double été. Le vœu. N'avez-vous pas tenu en vos mains souveraines la souplesse de l'eau et la force du vent? Le nombreux univers en vous fut plus vivant quand ses fleuves, ses flots, ses fleurs et ses fontaines. C'est vrai, ma bouche a bu aux sources souterraines. La sève s'est mêlée à la fleur de mon sang, et, d'un cours régulier, naturel et puissant, toute l'âme terrestre a coulé dans mes veines. Aussi, riche et joyeux du fruit de ma moisson, et du quadruple soir de mes 4 saisons, je te donne ma cendre, ô terre maternelle, pour renaître plus vif, plus vaste et plus vivant, et vivre de nouveau la vie universelle, dans la fuite de l'eau et la force du vent. Élégie. Je ne vous parlerai que lorsqu'en l'eau profonde, votre visage pur se sera reflété. Et lorsque la fraîcheur fugitive de l'onde vous aura dit le peu que dure la beauté. Il faudra que vos mains, pour en être odorantes, aient cueilli le bouquet des airs et, tout bas, qu'en ayant respiré les âmes différentes, vous soupiriez encore et ne souriez pas. Il faudra que le bruit des divines abeilles, qui volent dans l'air tiède épais sur les fleurs, ait longuement vibré au fond de vos oreilles, son rustique murmure et sa chaude rumeur. Je ne vous parlerai que quand l'odeur des roses fera frémir un peu votre bras sur le mien, et lorsque la douceur qu'épand le soir des choses sera entrée en vous avec l'ombre qui vient. Et vous ne saurez plus, tant l'heure sera tendre, des bondes de la nuit et des senteurs du jour, si c'est le vent qui rôde ou la feuille qui tremble, ma voix ou votre voix ou la voix de l'amour. Ombre d'eau. Cette statue est charmante, dans la femme qu'elle fut, avant que cette eau dormante reflétât son marbre nu. Mais dans l'eau qui la reflète, au bassin ovale et clair, son ombre me semble faite du souvenir de sa chair. Et la pensée incertaine est telle ou telle, suivant que la voix de la fontaine se mêle à la voix du vent. Invocation. Ombre de mes 7 sœurs et de mes 7 pensées. Toi, par la flèche, et toi,
par la pierre lancée, au travers de la haie par-dessus le mur. Toi, par la fleur tendue, et toi, par le fruit mûr, à faire l'un à ma bouche et l'autre mon sourire. Toi que la nuit endort, toi que l'aurore étire, toi qui ruisselle d'eau, toi qui coule de sang, vous toutes qui parlez, passantes, aux passants, assises dans le soir ou debout dans l'aurore, le long du fleuve calme ou de la mer sonore, le pied sur l'herbe haute ou sur le rocher nu, sur la lande déserte où danse un bouc cornu, ou dans le verger clair où chante une colombe, tandis que l'heure, hélas, marque d'un fruit qui tombe, son invisible fuite et son muet retour. Vous qui êtes la mort, vous qui êtes l'amour, ô flamboyant, ô légère, ô glacé, en vous voyant marcher dans mon âme, pensée, qui descendait en moi les pentes de l'oubli, pour que vous les miriez en son lac d'or pâli, j'ai fait à vos 7 fronts à jamais 7 couronnes, avec des fleurs d'été, avec des fleurs d'automne, avec l'algue du fleuve et l'algue de la mer, et des feuillages durs, immortellement verts, et des feuilles de lierre et des feuilles d'ortie, avec des cailloux noirs et des gemmes polies. Mais, pour qu'en ma mémoire il se ravive encore, j'ai couronné en vous mon rêve cette fois mort. Les cloches. Ce matin est si clair, si pur et si limpide, que les cloches qui l'ont à l'aurore éveillé, en sa douceur soyeuse et en sa fraîcheur vive, semblent teinter au ciel, où longtemps elles vibrent, une gamme d'argent et de cristal mouillé. Midi. Le fort soleil accable la ramure et verse ses rayons sur les choses et pleut, sa lumière éclatante, impitoyable et dure. Et les cloches, dans l'air qui brûle leur murmure, semblent fondre les gouttes d'or de leur en feu. Les cloches de ce soir ont des rumeurs de bronze, comme si se heurtaient entre eux des fruits d'airain. Et, mûres maintenant pour la nuit et pour l'ombre, elles sonnent au fond d'un ciel d'où filtre et tombe la cendre qui succède au crépuscule éteint. Le jour naîtra-t-il de la nuit taciturne? La vie est-elle morte avec lui sourdement? Vous entendrai-je encore, aux cloches, une à une, recommencer? Espoir, amour, regret. Chacune, votre bruit tour à tour d'or, de bronze et d'argent. Le passé, avec des mains de haine et de colère, amour, j'ai rompu rudement mon genou farouche, le beau cep qui porte à la grappe dont toujours le goût voluptueux se ravive à ma bouche. Et j'ai fait, tout ce jour, des treilles de ma vie, brûler le sarment sec et la feuille séchée, pour qu'il n'en reste au soir que la cendre et la suie qui demeure après une vaine fumée. C'est ainsi qu'avant que s'éteignit dans l'ombre ce feu dont les tisons ont mordu la nuit sombre, au passé, j'ai voulu que ta flamme suprême couronnât et rougit une dernière fois, comme d'un éclatant et pourpre diadème, le visage brûlant que je penchais sur toi.
chanson. J'ai fleuri l'ombre odorante et j'ai parfumé la nuit de la senteur expirante de ces roses d'aujourd'hui. Mon aile se continue, pétale à pétale, un peu du charme de t'avoir vu, les cueillir tout en feu. Est-ce moi si ce sont elles? Tout change et l'on cherche en vain à faire une heure éternelle d'un instant qui fut divin. Mais tant qu'elles sont vivantes, de ce qui reste de lui, respire l'ombre odorante de ces roses d'aujourd'hui. Le fleuve emporte dans tes yeux la couleur de ses eaux, soit que son ondelace au sable se répande, ou que son flot d'hiver mine, contourne ou fende la pierre qui résiste ou cède à ses travaux. Car sonore au roc dur et plaintif au roseau, le fleuve, toujours rond, qu'il gémit sous commande, dirige par le val et conduit par la lande la bave des torrents et les pleurs des ruisseaux. Regarde-le. Il vient à plein bord, et sa course mène jusqu'à la mer, la fontaine et la source, et le lac tout entier qu'il a pris en ses bras. Sois ce fleuve passant que ta pensée entraîne en son cours toi-même. Un jour, tu les boiras, ta source intérieure et tes eaux souterraines. Lyde dors lentement avec des rêves légers de l'air pur respiré, le long des rives fraternelles où nos pas doubles ont erré. Dors doucement avec des songes parfumés des fleurs du chemin qui ce soir encore dans l'ombre sont odorantes de tes mains. Dors seul en rêve avec toi-même. Sois ton propre songe. Il n'est pas d'autre couronne pour ta tête que le cercle nu de tes bras. L'urne, sépulcre de silence et tombeau de beauté, la tristesse conserve en cendres dans son urne les grappes de l'automne et les fruits de l'été. Et c'est ce cher fardeau qui la rend taciturne. Car sa mémoire encore y retrouve sa vie, et l'or disparu avec la saison morte, et tout ce dont jadis, enivré et fleuri, elle a senti l'odeur féconde, saine et forte. Et c'est pourquoi tu vas, dans ta sombre jeunesse, portant l'urne d'or les cendres de l'été, et que je te salue, au passant. Tristesse, sépulcre de silence et tombeau de beauté. Crépuscule. C'est un jour dont le soir a la beauté d'un songe.
dans l'air que l'on respire est pur en ces beaux lieux. Et, sous le doigt levé du temps silencieux, la lumière s'attarde et l'heure se prolonge. Garde-en longuement la mémoire en tes yeux. Si la source a la voix de sa nymphe limpide, le frêne sous l'écorce étire son sylvain. Un lent souffle palpite au feuillage incertain. Le ruisseau qui s'esquive est comme un pas rapide. Et, nocturne, le bois va s'éveiller divin. Mais nous n'avons pas en cette nuit mortelle, qui déjà nous entoure et qui rampe à nos pieds, de fontaines éloquentes et de dieux forestiers. Nous avons peur de l'ombre, et nous redoutons d'elle, l'impassible sommeil qui nous prend tout entier.